Ydych chi'n un o'r miloedd o ffans sydd yn dod yma i Gaerdydd am y rygbi? Dyma canllaw sydyn i helpu chi gyrraedd y stadiwm ar amser ac i deithio nôl adref mor ddiogel a phosib. Bydd y trenau yn brysur iawn yn ardal Caerdydd, yn enwedig ar wasanaethau yn cymoedd, felly gwnewch yn siŵr chi'n gadael yn gynnar i dal y tren gynharaf. Fe allwch ddarganfod trenau sydd â digon o le trwy ddefnyddio y gwirio'r capacity. Bydd y tocynnau yn cael eu gwirio trwy'r dydd, felly gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cael eich tocyn dilys ar gyfer eich taith cyn teithio ar y tren. Gallwch brynu tocynnau cyn teithio neu drwy ddefnyddio ap Trafnidiaeth Cymru. Rydym yn gweithio'n agos gyda'r BTP i sicrhau fod pawb yn teithio'n ddiogel, felly gwnewch yn siŵr chi'n gwisgo eich mwgwd trwy gydol eich taith. Cofiwch, mae'n gyfraith yma yng Nghymru. Tra rydych ar y tren, beth am drio ein ffilter newydd ar Instagram a'i rannu gyda phawb? Cofiwch, tagio ni yn y post. Pan byddwch yn cyrraedd Caerdydd, gofynnwn yn gyredig i chi ddilyn canllawiau staff Trafnidiaeth Cymru a chofiwch, dilyn arwyddion i'r stadiwm. Pan byddwch yn agosau at Stadiwm y Principality, byddwch yn barod gyda'ch pas Covid i ymuno'r ciw cywir. Unwaith bydd y gêm wedi gorffen, gwnewch eich ffordd drosodd i orsaf Caerdydd ganolog. Bydd system ciwio mewn grym, felly gwnewch yn siŵr chi'n ymuno'r ciw cywir ar gyfer eich tren gytre. Gofynnwn yn gyredig i chi fod yn amyneddgar iawn gyda'r staff. Byddwn nhw'n gwneud ein gorau glas i wneud yn siŵr bod chi'n cyrraedd gytre mor ddiogel a mor gyntaf a phosib.